Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Убзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Ақәырд акаԥсара аамҭа. Лаҵарамзак инаркны 20-нӡа ԥсыӡ камбала акра ҟалаӡом. Амҩатә машәыр мап. Амҩатә транспорт машәырқәа рыԥырхәаразы апрограмма иазоужьхоит 150 миллион мааҭ. Ацәажәараз агәазыҳәара. 6 шықәса зхыҵуа Давид Алексаниан дызцәажәаӡом. Ахәыҷы ихәышәтәразы еизгатәуп 232 000 мааҭ инареиҳаны. Аԥснытәыҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр аҟны имҩаԥысит Аԥсны Урыстәыла аҭоурыхтә еиҿкаара ахаҭарнак раартразы аҭоурыхҭҵааҩцәа раԥшьгаратә гәыԥ аиԥылара. Ари аус далахәын Урыстәыла аҭҵаарадырреи иреиҳаӡоу аҵареи рминистр Константин Могилевски. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аҭоурыхтә еиҿкаара ассоциациа ишеиднакыло амузеиқәеи ауниверситетқәеи абиблиотекақәеи. Урыстәылатәи аҭоурыхтә еиҿкаара ахаҭарнакра Аԥсны аартра иаҵанакуа шмаҷым атәы рҳәеит ареспублика архивтә усбарҭа аиҳабы Роман Ӷәынџьиа, Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷулариа уҳәа убас иқәгыланы ицәажәоз егьырҭгьы. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак ақәҵара инақәыршәаны, лаҵарамза 1 инаркны 20-нӡа акамбала акра азин ыҟаӡам. Избанзар, уи аамҭазы дара ақәырд шьҭарҵоит. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рахьтә аӡәырҩы ибзиа ирбоит, ԥсыршьагасгьы ирымоуп жәытәнатә аахыс ҳтәылаҿы аҿиара змоу аԥсыӡкра. Аԥсны амшын иаԥну тәылоуп. Убри анаҩсгьы хыԥхьаӡара рацәала аӡиасқәа алсуеит. Урҭ ирҭоуп акалмаҳа, акамшьиа, апҟыш, ашәиаҟ уҳәа реиԥш иҟоу еиуеиԥшым аԥсыӡкқәа. Дара иукыр аныҟалои ианыҟамлои аамҭа-аамҭак рымоуп. Иаҳҳәозар, лаҵарамза 1 инаркны 20-нӡа Аԥсны амшын иахьаҵанакуа ашәиаҟ ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ камбала калкан акра азин ыҟаӡам. Избан акәзар, абри аамҭазы аҟәырҭ анышьҭанаҵо, аҟәырҭ анканаԥсо аамҭа ауп. Убри инақәыршәны, абарҭ арыцхәқәа инрақәыршәны, аԥсыӡкцәа зегьы ирылаҳҳәоит, амаругақәа, рыԥсыӡкқәа, рыкаҭқәа рызегьы иҭыганы, адәахьы иҟазарц амшын аҟны абри аҩыза аԥсыӡ акра шыҟамло. Ари аус ахылаԥшра арҭалоит араион цыԥхьаӡа иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиатә еилакы аинспекторцәа. Имҩаԥыргалоит ареидқәа абраконьерцәа раанкыларазы, иақәыркыз ахараԥса иццахоит. Ҳауааԥсыра рҿы имаҷым ацәажәарақәа, аӡын акамшьиа зкуа аӷбақәа рыкаҭақәа рҿы акамшьиа анаҩсгьы ашәиаҟ ркуеит ҳәа. Аха аспециалистцәа ражәақәа рыла, аӷбақәа рыкаҭақәа амшын аҵаулара ду ахь изнеиӡом. Убри аҟнытә акык-ҩбак роуп иуԥыло. Есышықәса Урыстәыла иркуама, Аԥсны иркуама, аицәажәара ҳамоуп, еиҳа аԥсыӡ еиҳа инырацәоу ыҟоуп, еиҳа инмаҷу ыҟоуп. Аха иуҳәозар, ари аибашьра еилгеижьҭеи асовет мчраан аԥсыӡ иҟаз уажә иҟоу еиԥшӡам, еиҳа имаҷхо иалагеит. Амзызқәа рацәоуп, амшын аҟьашьра иазкуп. Насгьы ари Амшын Еиқәа Аԥсны мацара акәӡам, Урыстәыла инаркны, Хабалагьы иакәшаны, ари аԥсыӡ ашә иахь ҳазшьҭоу иара уи амацара акәымкәа, Хабалагьы иныҟәоит, иара ара Аԥсны амацара иаангылаӡом. Акамбала калкан лассы-лассы ирҭиуеит аџьармыкьаҿы. Иара зегь раасҭа ихаау, насгьы ауаҩы игәабзиара иазеиӷьу ԥсыӡуп ҳәа иԥхьаӡоуп. 3-5 кьыла иҟоуп, иуԥылоит иара убас 15 кьыла иреиҳаугьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ашәиаҟ амшын аҿы ахыԥхьаӡара иагхеит. Урҭ реиқәырхаразоуп лаҵарамза дара ракра азин зыҟам, избанзар, ақәырд анкараԥсо ацәгьаԥырхага римҭарц азы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи асоциалтә даҟьақәа рҟны иҭарҵаз авидео аҟны Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҿы аҳәынҭқарратә бираҟ арҳәны икнаҳауп. Жәлар Реизара апресс-маҵзура изланацҳауа ала, абираҟ аазырҳәыз аԥша ауп. Уи аус шыҟаз анырба ашьҭахь ириашаны икнаҳан. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалови Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи реиԥылара. Асасцәа бзиала шәабеит ҳәа раҳәо Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, изныкымкәа Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет ахаҭарнакцәеи дареи шеиқәшәахьоу, иҳәеит хырхарҭак рыла аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьоу. Дмитри Беспалов дазааҭгылеит 2014 шықәса раахыс ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны имаҷымкәа аусурақәа шымҩаԥго. Аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоу аусқәа ртәы далацәажәеит. Ҳара изныкымкәа ҳаиқәшәахьеит, акырынтә ҳаиқәшәахьеит уҳәар ауеит. Ҳара иҳамоуп аиқәшаҳаҭра, акы акәым, ҩба ракәым, хԥа аиқәшаҳаҭра. Урҭ аиқәшаҳаҭрақәа рызегьы акы еиҵаны, акы еиҳаны аус руеит, аусеицура ҳабжьоуп, ажәакала. Уи аҟынтәи иахьатәи асасцәа рааира даараӡа ҳаигәырӷьаны убас иҳадаҳкылоит. Очень приятно вновь находиться на площадке Академии наук Республики Абхазия. У нас с вами уже существует несколько совместных лабораторий в различных направлениях. Это и гуманитарные направления, экономика, юриспруденция, история в том числе. Вот, но мы договорились, что мы на этом не будем останавливаться. Вот в прошлый раз мы с вами обсуждали вопрос, связанных с изучением лекарственных трав в Абхазии, и договорились, что будем прорабатывать возможность создания совместной лаборатории. Предлагаю сегодня также этот вопрос обсудить, потому что он у нас по-академически идёт не очень быстро, но зато достаточно качественно. А также хотел бы, уважаемый Зураб Джотович, уважаемые коллеги, вас проинформировать, что в этом году мы запланировали ряд мероприятий. Ну, во-первых, это международный научный форум, посвящённый вопросам развития законодательства и права, гармонизации законодательства наших стран. Поэтому приглашение по данному случаю я тоже направлю в ваш адрес. Очень рассчитываю, что заинтересованные академики, работники Академии наук примут в этом мероприятии самое непосредственное участие. Также планируется и конкурс. Вы знаете, в прошлом году мы совместно провели конкурс на знание русской и абхазской словесности вместе с Абхазским государственным университетом. В нём приняли участие более 500 студентов и с абхазской, и с российской стороны. И он вызвал такой достаточно очень хороший отклик. И этот отклик, собственно говоря, мы уже планируем продолжить уже в текущем году. Я тоже буду вас держать в курсе, когда это мероприятие будет нами запущено. Аиԥылара иалахәыз иахәҭны ирҳәон аҿар рдыррақәа реизырҳаразы еицырзеиԥшу аусқәа реиҿкаара аҭахны ишыҟоу. Дмитри Беспалов иазгәеиҭеит амедицина, абиологиа, абиотехнологиа, атуризм уҳәа реиԥш иҟоу ахырхарҭақәа рыла русура ацҵара аҭахны ишиԥхьаӡо. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы 6 шықәса зхыҵуа Давид Алексаниан изы аԥара аизгара хацыркуп. Иара дызцәажәаӡом. Ахәыҷы агәаҭарақәеи ахәышәтәрақәеи дырхысыроуп Шәачатәи анейрореабилитациатә центр «Импульс» аҟны. Уи азы еизгатәуп 232 000 мааҭ инареиҳаны аԥара. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 6 шықәса зхыҵуа Давид дхәыҷ еилҟьоуп, дгәыбылҩуп. Иқәлацәа зегь реиԥш длахҿыхуп, ахәмарра бзиа ибоит. Ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш аԥсҭазаара ҭиҵаауеит. Аха рыцҳарас иҟалаз ахәыҷы ацәажәара ицәыуадаҩуп. Иара ԥшьымз анихыҵуаз ажәақәак рҳәара далагеит, аха 2 шықәса анихыҵ аҭаацәа игәарҭеит ацәажәара шицәыуадаҩыз. Иҭаацәа рыҷкәын заҵә изларылшоз ала ахәышәтәра дахрыжьуан, аха иахьагьы Давид игәы иҭоу аҳәара илшом. Есть какие-то фразы отдельные, но не то, как бы, это для ребёнка уже в таком возрасте. Когда поняли, что у нас начала назревать гидроцефалия, начали выезжать в Сочи, лечились, и часто ездили туда, пока проблему с гидроцефалией более или менее нам привели в порядок. У нас нет шунта. Давид иан лажәақәа рыла акыраамҭа дашьҭан лхәыҷы иахәҭоу ахәышәтәра ахьирҭаша аҭыԥ. Асоциалтә ҳақәа рҿы илбеит Краснодар иҟоу ари ацентр, анаҩс урҭ рыҽрымалдеит. Встретили, обговорили всё по телефону прекрасно, выслала документы ребёнка. И первую поездку мы просто поехали к неврологу, чтобы ребёнок ознакомился с ребёнком, глянул нашу историю, изучил документы. Естественно, мы через это всё прошли. Врач нам дал список анализов, исследований, подойдёт ли ему лечение микротоковой рефлексотерапией или нет. Мы приехали обратно, сделали это всё, и конец ноября, начало декабря 21-го года приступили к лечению. То есть мы прошли первый курс микротоковой рефлексотерапии, ходили на занятия по психологии. Второй раз мы выехали при поддержке Министерства здравоохранения. Иахьа Давид иҭаацәа гәазыҳәарак ауп ирымоу. Анцәа иҳәоит рыҷкәын егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш дцәажәо, агәабзиара иманы дҟаларц, ашкол ахь ишьаҿа еихигарц. Ребёнок на сегодняшний момент какой такой есть, честно говоря, благодаря вот этим двум курсам. И плюс здесь мы начали ходить в Гагрский Альбамед к Альбине Анатольевне Ходжава. У неё мы прошли один курс микрополяризации. Ребёнок у нас по чуть-чуть любит делать всё. В основном он у нас, наверное, в будущем строителем будет, любит сооружать, но его сторонятся детки, так как не понимают, им тоже страшно, он то жестами, то этими, и они не могут понять, что он хочет, и поэтому сторонятся. У него, наверное, тоже по жизни одна мечта, чтобы, хотя он не говорит, но я по виду понимаю, чтобы его не сторонились и играли с ним. Ахәыҷы ихәышәтәразы изыԥшуп Шәачатәи анеирореабилитациатә центр аҟны адиагностикеи ареабилитациеи ркурсқәа рахысразы. По результатам диагностик мы назначили им направление: адаптивная физкультура, нейрокоррекция, дирфлортайм-терапия, продуктивная деятельность, логопед-дефектолог и другие направления. Благодаря комплексному подходу на протяжении 3 недель ежедневных занятий мы ожидаем положительную динамику в совместном взаимодействии, моторном развитии и в развитии коммуникативной сферы. Шәачатәи анеирореабилитациатә центр аҟны ахәышәтәра дахысырц азы иахшәаатәуп 232 320 мааҭ аԥара. Арҭ аԥарақәа аҭаацәа аизгара рымч ақәхом. Убри аҟынтә аҳәара ҟарҵоит ацхыраара рырҭарц згәы былуа зегьы. Аҭаацәа даараӡа ирҭахуп рхәыҷы егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш дызҳалар, дыҿиаларц, драцәажәаларц, ирзеиҭеиҳәаларц иара имш зымҩаԥысыз. Ҳара иҳамоуп уи уажәы алшара, ахәыҷы ицхраара. Уажәы изыԥшуп иара Шәача иҟоу ацентр аҟны «Импульс» захьӡу аспециалистцәа, нас уи иазҟазоу зегьы изыԥшуп иара, ацхыраара ирҭарц рҭахуп. Ҳаргьы агәыӷра ҳамоуп, абыржәы ахәыҷы ацхыраара адгылара иаҳҭар, иара иаԥхьаҟа еиҳа ибзианы, ахәыҷқәа егьырҭ шыҟоу иара иқәлацәа реиԥш дыҿиалоит ҳәа, иаԥхьаҟагьы ашкол ахь дцоит, аҵарагьы иҵоит, ажәлар дрылагылартә еиԥш дҟалап ҳәа убас агәыӷра ҳамоуп. Убри азы сшәыҳәоит, ҳрыцхраап Алексанианаа рҭаацәа, 232 000 мааҭ еизгатәуп ахәыҷы иԥсҭазаара аихтәразы. Уи ҳара ҳзы ирацәаӡам. Убри азыҳәан ҳаидгылп, ҳрыцхраап. Давид игәабзиара аиӷьтәра иазхьаауа зегьы инашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Аԥара ахыԥхьаӡалара аҟаҵаразы ихарҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашана» официалтә саит аҟны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба мшаԥымза 27 рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи хықәкыс иаман 2023-2025 шықәсқәа рзы амҩаҿы аныҟәара аԥҟаррақәа реилагара агәаҭара асистема арҿиара. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит уахгьы-ҽынгьы амҩатранспорт шәарҭадара алыршаразы иҟаҵатәу азҵаарақәа. 2025 шықәса рзы ари аус анагӡара иазоужьуп 40 миллион мааҭ. 2024 рзы 80, 2025 шықәса рзы 20 миллион мааҭ. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амҩаҿы аныҟәара аԥҟарақәа реилагара алмыршаразы имҩаԥган арейд. Убри аан ишьақәыргылан административтә зинеилагарақәа 281. 17-ҩык автомашьынақәа ныҟәырцон арыжәтә џьбара ыжәны. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аоркестр Аҟәа агәыҳалалратә концерт ала иқәгылеит. Уи аан еизырго аԥара дәықәҵахоит Донбасс еибашьуа аинтернационалтә гәыԥ «Пятнашка» ацхыраара аҭаразы. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аоркестр анапхгаҩы азҭо Денис Арухаа иҳәоит, агәыԥ «Пятнашка» иалахәу адгылареи ацхыраареи рыҭара ахшыҩҵак анрызцәырҵ зегьы еицҿакны ишрыдыркылаз. Ҳара иаҳуалуп ҳашьцәа ацхыраара рыҭара, дара ирдыруазароуп рышьҭахьҟа еснагь адгылара шроуа, иҳәеит иара. Украина еибашьуа «Пятнашка» агәыԥ иалоу рзыҳәаны ҳарҭ имҩаԥаҳгап ҳәа бас иаҳӡбеит, иара аоркестр иалоу роума ҳаилацәажәаны, рыцхыраара рзаҳҵап ҳәа. Ари сгәаанагарала згәы зхьыбло ауаа рграждантә позициа аадырԥшратә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵар ҳҭаххеит ҳарҭ ҳганахьала. Аконцерт иара изкыҵәҟьаны ҳа ишьақәҳмыргылаӡеит. Ари ҳапрограмма иалоу ашәақәа рыла иҟаҵоу. Агәыҳалалратә концерт аҿы аоркестр инанагӡеит ашәақәа 14. Аконцерт алагамҭазы ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, нас маҷ-маҷ аизара иалагеит. Амузыкантцәа ирҳәон агәыҳалалратә концерт амҩаԥгара хшыҩҵак ибзианы ишрыдыркылаз. Уи сгәы иаанагоит наҟ-наҟгьы еиҿызкааран иҟоугьы, иара аколлективқәагьы иашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳрыцхраароуп, адгылара ҟаҳҵароуп, ҳара ҳуалԥшьоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсуа шәақәеи амелодиақәеи жәлар ринструментқәа рҿы даҽа бжьык рхылҵоит, ахәаԥшҩы амузыка дагәыланахалон. Аиԥш зеиԥшу агәыҳалалратә концерт оркестр мҩаԥнагараны иҟоуп Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа рҿы. Уи аан еизырго аԥара аинтернационалтә гәыԥ «Пятнашка» ахьӡала идәықәҵахоит Донбассҟа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуратә усутә платформа «Гәмаа» имҩаԥысит Николаи Ачба ихьӡ зху аԥсуа милаҭ ҩқәа рконкурс аихшьала. Уи далахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥ, уи ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Сынтәа ажиури излаӡбаз ала, Гран-при аӡәгьы ианашьамхеит. Егьырҭ еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы аԥхьахәқәа ргара иаԥсахеит аҩыҟаҵаҩцәа 10-ҩык. Аиааира згаз аҳамҭақәа анрырҭа анаҩс, асасцәеи аԥшәмацәеи аҩагьама рбеит. Абри аус иаҿу зегь залахәымзаргьы, зегь дроуп, ари пропаганда бзиоуп анхацәа рзыҳәан, хаҭала абри ахырхарҭа ажь ааӡара, аҩы аҟаҵара, аҩы иашан ажәра зҳәаз еиԥш, иахьатәи абри имҩаԥызго аҩқәеи аӡқәеи наплакы, ас мацара аконкурс адагьы зхалазырхәуа ажь аарыхреи аҩы аҟаҵареи еснагь ирыцхраауеит, маҭәахәыла аилырқәа рырҭоит, ажь аиҭаҳатәқәа рырҭоит, абри зегьы-зегь нас иҟанаҵоит, нас иахьа иҳамоу ахҭыс. Излаҳбаз ала, аҵыԥх имҩаԥысыз аконкурс аасҭа иахьа иалахәу иаҳа ирацәоуп, ҽазныкгьы исҳәоит, иҭабуп дуӡӡа аҩыза аус ахьымҩаԥыжәго. Ҳара ҳанхаҩцәоуп, арҭ азауадқәа зызгылоу, аҩы зҭиуа, ус Нхыҵ аҳәаа иахыган ҳара иуаӡам, аха нхаҩык иаҳасаб ала Дранда ақыҭа иҳамоуп, нас аӡахәа иҭаҳаны, Е300 шьапраанӡа ҳамоуп. Иахьа уажәраанӡа схәыҷын саагылазар, исгәалашәоит, абри саб есымша иҩнаҭа иааиуан. Сурам, абри аҩы бзиа ҳамоуп, ацәгьа бзиа, нас ианырҭахыз иргон. Абри аицлабра аҵыԥх ианымҩаԥыс ашьҭахь ус сыӡбеит. Абри сабду, саб иабду ихьӡгьы, Ҳабашь Џьапуа ихьӡ арбаны, иҭоурых анҵаны, аԥаҭлыка иҭаҭәаны, уаҩҵас ишақәнаго иҟаҵаны сгәы иҭоуп, ихацсыркхьеит, егьсыгым ушьҭа. Аҩы Џьапуа иашҭа ҳәа ахьӡҵаны исымоуп, убыс еиԥш салагарц сгәы иҭоуп, иара абригьы иабзоурахеит ҳәа сгәы иаанагоит, убас сгәы ацԥыҳәара сынаҭеит. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иаатит еицырдыруа абоксиор, СССР аспорт азҟаза Роман Чыргба игәалашәара иазку жәларбжьаратәи атурнир. Сынтәа уи фынтәны имҩаԥысуеит. Иара иалахәуп 200-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа қәыԥшцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа реиԥш, Нхыҵ Кавкази, Краснодартәи атәылаҿацәеи, Саратов рҟнытә аҿар. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит ақәратә категориақәа ԥшьба рыла. Атурнир аҟны аиааира згази аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылази еилкаахоит амҽыша, мшаԥымза 30 рзы. Ари турнир ансисәшьгьы ҳааит, уже хынтә ҳаҟан ара, аԥхагьы ҳааиушт, Аллаҳ иҳәозар. Ари турнир абар ахәыҷқәа аазган иргәаԥхоит, аҷкәынцәақәагьы издыруеит зымҩа, вот. Заҟаҩы ааугада? Ԥсҳәы, шесть человек. Ԥсҳәы аазгеит. Раԥхьатәи аиааирагьы жәгеит. Абар иахьа первый бой ҟаиҵан аҷкәын, даиааит уигьы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҟә хылоит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 4, 10, ҽынла 10, 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.